Jangan, jangan semua. Musisi dulu kan lumayan. Paman memantra. Puniki, wénten titiang tangkil mriki ka ajeng Aji. Ngajak I Cening Ayu Larasati. Titiang nunas tulung, mangda prasida I Cening Ayu majangkepan sareng Prabu Aldipa, Prabu Amerta Bumi. Tan sajan nyidang titiang mékang teneng I Cening Ayu. Mangkin Aji, natasang sareng cucun Aji. Punapi patut pamargi durus Aji. Nah, mriki kan, nampek, nampek. Cang ini. Kocap nih, ini nyaratang Prabu Amerta Bumi. Matur cening sareng kakang. Inggih, kakang. Tulungin tiang, kakang. Anu tiang majangkepan sareng I Prabu, kakang. I Prabu. Yén dadi pangindih kakang. Sampunang ngarsayang Prabu Amerta Bumi. Waluya dadi bintang di langit. Di jagat liu adona mani. Liu elah. Sampunang pesan kén Prabu Amerta Bumi yén dadi. Kena ini. Prabu ada yang hadir. Sabar nih. Yang tadi kan mau lagi. Lalu jangan tekén I Prabu sendang ya. Aduh, kok patuh ya, aduh. Di situ, ayo. Aduh, ayo sing. Iya. Kéngkén malih ibu nih. Kéngkén malih ibu nih. Aji, sing ngidang Aji nurunin susu sih. Yén mau itu Aji aéng Aji nih, panglayakan Aji kaso ring jagat, sing ngidang Aji nurunin susu sih. Percuma Aji. Waluya kadi masirep maring geni mangabar-abar wastu Brahman Dewi. Oh, ayo. Sing. Waduh, macan pules kedundut. Eh, mundur uling dan ban kakiang hitungannya, apa hitungannya? Apa nih, kolah? Gaé buku bonbon. Silakan. Eh, Aji. Yén munih, Aji saktén Aji ya. Inah lihat di jagat. Percuma Aji. Jani buktiang geririhan Aji. Buktiang sareng panjak. Buktiang. Nah, saja. Yén kéto, Jangan-jangan semua fungsi situ kan lumayan. Mumpung galah sampun wengi, dina becik, atag tuara sisia makejang. Kingkinang, kingkinang. Né suba nampek di Setra Gandamaya. Nah, ngata-ngata terus. Yé, di kepala sisia bersama, nampek-nampek. Datang lagi. Ya, itu paliwara prasama. Mangkin pisaran mani. Wiprayoga wirupa muah sang merana marikanang jagat. Loh, para sisia Mbok ajak makejang. Né ada tetujon Mbok kéto ajak makejang. Lakar ajak Mbok ngrubug di pura jagat. Iringang, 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 Mbok, Luh. Nah, sedongan nyén nyai ngrehang pangliakan, né ada pitutur. Apang nyai, apa ané madan liak? Bang nyai tatas nuang. Liak, li ngaran linggih, ak ngaran aksara. Dija nyai nglinggihang aksara? Di bongkol layah nyai. Kéngkén caran madingang aksara, dija nyai nglinggihang aksara? Di hati. Angjang di madianing hati. Ungjang di tungtunging hatiné. Mangjang di dasaring hati. Kéto nyén nglinggihang aksara, madingang aksara. Apang cara sentil madingang. Panes buka borbor. Yén bang éloang ini bacakan liak. Pangliakan adu-adu. Sik, liak saru. Kaping kalih, liak pamurwan. Ané kéngkén madan liak pamurwan? Liak ané nyalanang aji mungkin. To madan liak pamurwan. Kruna muru ané teges sakit. Kéngkén san dasar anaké bisa ngrehang liak, bisa liak. Bat, bat, banyak. Jalarané pangiti ulah. Besik pangliakan duit panugrahan Déwa. Né kaping kalih, pangliakan ulian sastra, aguran-guran. Né ping telu, liak pamomongan. Yén ngelah panglalatih, pangéngél, panangkep. Sing tawang awak nyainé makuluk-kuluk. Ada pisaga tetangga panakné sakit sing masa nyai nyakitin anak. Mapeluasan genah nyai ngenah. Dus. Mimpi pakan madan lian keturunan. Bibir ada petinget. Udang ada pepalihan manusa setondén nyai ngelehang penglihatan. Pepalihan manusa ada telu. Sirah, pengawak, lan suku-suku. Nyén malinggih di sirah nyainé pang tawang. Tondén nyai buru-buru ngelehang penglihatan. Di paban nyainé malinggih Sang Hyang Paramatma. Di selanggan alis nyainé Sang Hyang Ongkara ngadeg. Di muncuk cunguh nyainé panunggalan sabda bayu. Di sung cunguh nyainé panunggalan bayu. Di langit-langit nyainé malinggih Ida Sang Hyang Betara. Di layah nyainé Betari Ibu Pertiwi. Di muncuk layah nyainé Ida Betari. Di caling nyainé Ida Betari Birawi. Jadi udang pengliakan nyainé. Di cantik kekolongannya. Tuh, ditu malinggih Sang Pangempet Sabda. Di awak Déwa Nawang nyén malinggih. Batara Iswara malinggih ring sajeroning pokok. Batara Maheswara malinggih ring sajeroning peparuan. Batara Brahma malinggih ring sajeroning ati. Batara Rudra malinggih ring usus. Batara Mahadéwa malinggih ring usulanné. Batara Sangkara malinggih ring sajeroning limpun. Batara Wisnu malinggih ring nyali. Batara Sambu malinggih ring kekolongan. Wang Batara Siwa malinggih ring ulu tenging ati. Ring lima batis nyainé nyén malinggih. Duh, ditu malinggih Sang Hyang Panca Geni, Wang Panca Geni. Woi, Déwa Kersa. Nah, minab sampun makéh niki. Oh. Nah, jani I Déwa Selahyang dabdabang para sisia nglarang penestian ulah pangrehan pangrehan. Menurut prayoga. Duh, para sisian Mbok ajak makejang. Jani, édéngang kebisan leluhur marga ajak makejang. Dadi apa gén ja bisa? Édéngang jani dini. Dadi angon ngepung jagat kauripan. Ngiring, ngiring, ngiring tani lo.